ရတနာသုတ်ပရိတ်တရားတော်မြတ်ကြီး ပဏိဓာနတော ပဋ္ဌာယ တသာဂတဿ တဿ ပါရမီယော တဿ ဥပပါရမီယော တဿ ပရမတ္ထပါရမီယော တိ သမတ္ထိသာ ပါရမီယော ပဉ္စမ ပရိစ္ဆာကေ လောကတ္ထစရိယံ ညတတ္ထစရိယံ ဗုဒ္ဓတ္ထစရိယံတိ ဒိဋ္ဌော စရိယာယော မဇ္ဈိမ ဘဝေ ကမ္ဘဝကန္တေ ဇာတိံ အဘိနဂမ္မာနံ ပရဏစရိယံ ဟောတိ ပလ္လင်္ကေ မာရဝဇ္ဇရံ သဗ္ဗညုတဉာဏပရိဝေတံ ဓမ္မစက္ကပ္ပဝတ္တနံ နဝံ လောကုတ္တရဓမ္မေတိ သဗ္ဗေပိမေ ဗုဒ္ဓဂုဏေ အာဟုဇိတွာ ဝေသာလီယံ တိသု မင်္ဂလံ တရေသု တိယံ မရတ္ထိ ပရိတ္တံ ကရန္တော အာရသမ္မာ နန္ဒတေယော ဝိယ ကာယည စိတ္တံ ဥပါဒဗိတွာ ကောဋိသတ္တဿ တေသု စက္ကဝါလေသု ဒေဝတာ ယဿာနံ ပဋိဂ္ဂဏှန္တိ ယေစ ဝေသာလီယပုရေ ရောဂမနုဿဒုဗ္ဘိက္ခတံ မုဒံ တိဝိဒံ ပရံ ခိပ္ပမနုရာဒ္ဗေတိ ပရိတ္တံ တံ ပဏာမဟေ။ ယာနံ န ပူရာဏိ သမ္မကရာဏိ ပုဗ္ဗာနိ ဝါ ယာနိ ဝါ အနာနိကေ သဗ္ဗေ ဝါ ပူရာ သုမနာ ဘဝန္တု အတောဘိ သက္ကေ သာ သုဏန္တု ဥပါသိတံ တသမာ ဟိ ဗုဒ္ဓါ နိဿမေဓ သဗ္ဗေ မတ္တံ ကရောထ မာနုဿိယ ပဇာယ။ ဒိဝါ စရတ္တော စရန္တိ ယေ ပလိံ တသမာ ဟိ နေ ရက္ခတံ အပ္ပမတ္တံ ယံ ကဉ္စိ ဝိတံ ဟိတဝါ ဟူရံ ဝါ သက္ကေသု ဝါ ယံ ရတနံ ပဏီတံ န နော သမံ အတ္တိ ရတနာကရဏ ဣဒာမိ ဗုဒ္ဓေ ရတနံ ပဏီတံ ဧတေန သေဇေန သုဝတ္ထိ ဟောတု။ ခယံ ဝိရာဂံ အမတံ ပဏီတံ ယတေ စက္ကသစ္စ မုနိ သမ္မာဟိတော န တေန ဓမ္မေန သမတ္ထိ ကဉ္စိ ဣဒာမိ ဓမ္မေ ရတနံ ပဏီတံ ဧတေန သေဇေန သုဝတ္ထိ ဟောတု။ ယံ ဗုဒ္ဓသေတော ပရိဝဏ္ဏဟိ သုစိံ သမာဓိမာနံ နရိ ကညမဟု သမာဓိန တေန သမော န ဝဇ္ဇတိ ဣဒာမိ ဓမ္မေ ရတနံ ပဏီတံ ဧတေန သေဇေန သုဝတ္ထိ ဟောတု။ ယေ ပုဂ္ဂလာ အဋ္ဌ သတ္တ ပဋ္ဌာန စတ္တာရိ ဧတာနိ ရုဂာနိ ဟောန္တိ တေ ဒက္ခိဏေယ သုဂရန္တ သာဝကာ ဧတေ သုဒိဏာနိ မဟာဖလာနိ ဣဒာမိ သံဃေ ရတနံ ပဏီတံ ဧတေန သေဇေန သုဝတ္ထိ ဟောတု။ ယေ သုပရုတ္တာ ယေ န မနသာ တလ္လေန နိဂာမိနော ဂေါတမသာသနာမိ တေ ပတ္တိပတ္တာ အမတံ ဝိဂච්ခြ လန္တာ မုဒ္ဒါ နိဗ္ဗုတိံ ဘုဉ္ဇမာနာ ဣဒာမိ သံဃေ ရတနံ ပဏီတံ ဧတေန သေဇေန သုဝတ္ထိ ဟောတု။ ယထိန္ဒာခိလော ပထဝီ သိဿော တိယံ စရုဗ္ဗိ ဝါတေဟိ အာသမဂ္ဂမီယော တတုပမံ သပ္ပုရိသံ ဝဒါမိ ယော ရိယသစ္စာနိ အဝဇ္ဇပတ္တရိ ဣဒာမိ သံဃေ ရတနံ ပဏီတံ ဧတေန သေဇေန သုဝတ္ထိ ဟောတု။ ယေ ဝိရိယသစ္စာနိ ဝိဘဝရန္တိ ဂမ္ဘီရပညေန သုတေ သိတာနိ ကိဉ္စာပိ တေ ဟောန္တိ ပုဉ္ဇံ ပမတ္တာ န တေ ဘဝံ အတ္တမမန္တိယာနိ ဣဒာမိ သံဃေ ရတနံ ပဏီတံ ဧတေန သေဇေန သုဝတ္ထိ ဟောတု။ သဟဝသာ ဒဿနသမ္ပဒါယ တေ ယသု ဓမ္မစဟိတာ ဘဝန္တိ သက္ကာရ ဒိဋ္ဌိ ဝိသိကိဉ္စိ တင်္စံ သီလပါဒံ ဝါပိ ယံ ဟတန္တိ ကိဉ္စိ စတု အပါရဟိ စ ဝိပမုတ္တော စဉ္စာဘိဌာနာနိ အပ္ပပါကတု ဣဒာမိ သံဃေ ရတနံ ပဏီတံ ဧတေန သေဇေန သုဝတ္ထိ ဟောတု။ ကိဉ္စာပိ သော ကမ္မံ ကရောတိ ပာပကံ ကာယေန ဝါဇာ ဥရစေ တသဝါ အပ္ပပါသော တသ ပဋိစ္စာဒာယ အပ္ပပါသာ ဒိဋ္ဌံ ပရဿာ ဟုတံ ဣဒာမိ သံဃေ ရတနံ ပဏီတံ ဧတေန သေဇေန သုဝတ္ထိ ဟောတု။ ဝနဗ္ဗဂုမ္ဗေ ရထာဘောဓိ တက္ကေ ဂဟေမာန မဟာတေ ပထမသမိံ ဂိမေ တတုပမံ ဓမ္မဝရဟတေ တရိ နိဗ္ဗာနဂါမိ ပရမံ ဟိတာယ ဣဒာမိ ဗုဒ္ဓေ ရတနံ ပဏီတံ ဧတေန သေဇေန သုဝတ္ထိ ဟောတု။ ဝရော ဝရညူ ဝရဒော ဝရဟာရော အနုတ္တရော ဓမ္မဝရံ အထေသရိ ဣဒာမိ ဗုဒ္ဓေ ရတနံ ပဏီတံ ဧတေန သေဇေန သုဝတ္ထိ ဟောတု။ ခိဏံ ပုရာဏံ နဝံ နတ္ထိ သံဘဝံ ဝေ ānisena tuvaṭi hotu. Yāni na purāṇi samāgatāni bhummāni vā yāni va anāgake, tathāgatā devāmanussapūjitā buddhaṃ namassāma suvatthi hotu. Yāni na purāṇi samāgatāni bhummāni vā yāni va antarikkhē, tathāgataṃ devāmanussapūjitaṃ dhammaṃ namassāma suvatthi hotu. Yāni na purāṇi samāgatāni bhummāni vā yāni va antarikkhē, tathāgataṃ devāmanussapūjitaṃ saṅghaṃ namassāma suvatthi hotu. Yaraṇasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Yaraṇāsu parittayato မြတ်ကြီး paṇidhānato paṭṭhāya tathāgatassa dasa pāramiyo dasa upapāramiyo dasa paramatthapāramiyoti samatiṃsa pāramiyo piñcamā pariccāge lokadasariyaṃ ñātadasariyaṃ buddhadasariyāti tisso cariyāyo majjhimābhāve gabbhavokkantiṃ jātiṃ abhinakkamanaṃ padhānacariyaṃ bodhipallaṅke mārāvuccaraṃ sabbaññutañāṇappaṭivedhaṃ dhammacakkappavattanaṃ navaṃ lokuttaradhammeti sabbepime buddhaguṇe āvajjetvā Vesāliyā tīsu maṅgalāntaresu tiyāmarattiṃ parittaṃ karonto āyasmā Ānandatthero viya kāruñña cittaṃ upaṭṭhapetvā koṭisatasahassesu cakkavāḷesu devatā yassāṇaṃ paṭiggaṇhanti yañca Vesāliyā pure rogāmanussadubbhikkhasambhūtaṃ tividhaṃ bhayaṃ khippamantaradhāpesi parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe sabbe va bhūtā sumanā bhavantu athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Tasmā hi bhūtā nisāmetha sabbe mettaṃ karotha mānusiyā pajāya. Divā ca ratto ca haranti ye baliṃ tasmā hi ne rakkhatha appamattā. Yaṃ kiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ na no samaṃ atthi tathāgatena idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ yadajjhagā sakyamunī samāhito na tena dhammena samatthi kiñci idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yambuddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ samādhimānantarikaññamāhu samādhinā tena samo na vijjati idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasaṭṭhā cattāri etāni yugāni honti te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā etesu dinnāni mahapphalāni idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye supparussa yena manasā daḷhena nikkāmino gotamasāsanamhi te pattipattā amataṃ vigayha laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yathindakhīlo paṭhaviṃ seso siyā catubbhi vātehi asammakāmino tathūpamaṃ sappurisaṃ vadāmi yo ariyasaccāni avecca passati idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye ariyasaccāni vibhāvayanti gambhīrapaññena sudesitāni kiñcāpi te honti bhusaṃ pamattā na te bhavaṃ aṭṭhamamādiyanti idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Sahāvassa dassanasampadāya tayassu dhammā jahitā bhavanti sakkāyadiṭṭhivicikicchitañca sīlabbataṃ vāpi yadatthi kiñci. Catūhapāyehi ca vippamutto sañcāpi dānāni appamāṇato idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Kiñcāpi so kammaṃ karoti pāpakaṃ kāyena vācā uda cetasā vā appamāṇo tassa paṭicchādāya. Appamāṇā tiṭṭhaṃ padakkhiṇā uddhā, idampi saṅghe saraṇaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Vanappagumbe raṭṭhapose dakkhiṇe gimhānamāse paṭhamasmiṃ gimhe tathūpamaṃ dhammavaraṃ adesayi nibbānagāmiṃ paramaṃ hitāya. Idampi buddhe saraṇaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Varo varaññū varado varāharo anuttaro dhammavaraṃ adesayi. Idampi buddhe saraṇaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ, virattacittāyatike bhavasmiṃ, te khīṇabījā avirūḷhichandā nibbanti dhīrā yathāyampadīpo. Idampi saṅghe saraṇaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ buddhaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ dhammaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ saṅghaṃ namassāma suvatthi hotu. Yaraṇasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Yaraṇasū parittaṃ aṭṭho ñajji paṇidhānato paṭṭhāya tathāgatassa dasa pāramiyo dasa upapāramiyo dasa paramatthapāramiyoti samatiṃsa pāramiyo piṃsamā pariccāge lokatthacariyaṃ ñātatthacariyaṃ buddhatthacariyanti tisso cariyāyo majjhimābhāve gabbhavokkantiṃ jātiṃ abhinakkamanaṃ padhānacariyaṃ bodhipallaṅke māravijayaṃ sabbaññutañāṇappaṭivedhaṃ dhammacakkappavattanaṃ navaṃ lokuttaradhammeti sabbepime buddhaguṇe āvajjetvā vesāliyā tīsu pākārantaresu tiyāmarattiṃ parittaṃ karonto ārasmā nānattavaṇṇino viya kāruññaṃ cittaṃ upaṭṭhapetvā koṭisatasahassesu cakkavāḷesu devatā yassāṇaṃ paṭiggaṇhanti yañca vesāliyā pure rogāmanussadubbhikkhasambhūtaṃ dukkhaṃ paraṃ khippamantaradhāpesi parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe sabbeva bhūtā sumanā bhavantu athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Tasmā hi bhūtā nisāmetha sabbe mettaṃ karotha mānusiyā pajāya. Divā ca ratto ca haranti ye baliṃ tasmā hi ne rakkhatha appamattā. Yaṃ kiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ na no samaṃ atthi tathāgatena idampi buddhe saraṇaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ yadajjhagā sakyamunī samāhito na tena dhammena samatthi kiñci idampi dhamme saraṇaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yambuddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ samādhimānantarikaññamāhu samādhinā tena samo na vijjati idampi dhamme saraṇaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ paṭṭhānaṃ cattāri etāni yugāni honti te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā etesu dinnāni mahapphalāni idampi saṅghe saraṇaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye supparussa yena manasā daḷhena nikkāmino gotamasāsanamhi te pattipattā amataṃ vigayha laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā idampi saṅghe saraṇaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yathendākhīlo paṭhaviṃ tejjo tiyāmaruciṃ, vātehi ātappamakaruṃ tathūpamaṃ. Tappurisa vadāmi yo ariyasacchāni avecca passati. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye ariyasacchāni vibhāvayanti, gambhīrapaññena sudesitāni, kiñcāpi te honti bhusaṃ pamattā, na te bhavaṃ aṭṭhamamādiyanti. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Sāvajja dassanasampadāya, tayassu dhammacitā bhavanti, sakkāyadiṭṭhivicikicchitañca, sīlabbataṃ vāpi yadatthi kiñci. Catūhapāyehi ca vippamutto, chasaṃpi ṭhānāni abhabbatā. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Kiñcāpi so kammaṃ karoti pāpakaṃ, kāyena vācāya uda cetasā vā, abhabbato tassa paṭicchādāya, abhabbatā diṭṭhapadassa vuttā. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Vanappagumbe yathāphussī, sakkevimaṋāmāsi, paṭhamasmiṃ gimhe. Tathūpamaṃ dhammavaraṃ ādesesi, nibbānagāmiṃ paramaṃ hitāya. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Varo varaññū varado varāharo, anuttaro dhammavaraṃ ādesesi. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ, virattacittāyatike bhavasmiṃ. Te khīṇabījā avirūḷhichandā, nibbanti dhīrā yathāyampadīpo. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, buddhaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, dhammaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, saṅghaṃ namassāma suvatthi hotu. Yaraṇasuttaṃ niṭṭhitaṃ.